Hi, I'm Sri Ponnuswamy. I live in Cardiff. I love speaking in Welsh and that's why I'm learning Welsh. Sri dw i, dw i'n byw yn Gaerdydd, ond dw i'n dod o India yn wreiddiol. Dw i'n dysgu Cymraeg aros ro'n i'n caru siarad Cymraeg. I'm Jenny. I live in Barry. I've been learning Welsh since 2008 and I want to be able to speak with the family. Jenny dw i, dwi'n byw yn y Barry, dwi'n dysgu Cymraeg ers 2008 a dwi eisiau siarad Cymraeg gyda'r teulu.